Bismillahirrahmanirrahim. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lumbôi 127. Bak teungoh. Baréh 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. 19 dari ateueh. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shama Ramadana wa aqamahu imanan wahtisaban." Ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Dalam hadis yang lain, ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Artinya, barang siapa berpuasa Ramadan dan menjaga ia akan puasanya, nyan makna mendirikan akan dia, tajaga puasa, lheueh tapuasa, tajaga puasa lagée geuyue. Lagée contoh nyang laén, keu perbandingan, aqimis shalah, dirikan salat. Makna peudong seumayang, berikan haknya sembahyang. Ji seumayang na hak. Hak nyan di ateueh geutanyoe geuyue jok keu seumayang. Dai seumayang pih na hak di ateueh geutanyoe, jok lé jih keu geutanyoe. Artinya, faedah hikmah sembahyang akan geujok lé Allah Taala keu ureuëng nyang tem jok hak seumayang lagée geuyue jok. Nyang teuh hak seumayang, artinya adab-adab, ketentuan, kaifiat, jaga, syarat, rukun, sunat, wajib nyang na dalam seumayang. Nyan geukheun aqimis shalah. Jagai olehmu akan haknya sembahyang, berikan haknya sembahyang. Teuh hak seumayang. Watée tanyoe tatakbi, meunyoe tanyoe ureuëng inong nyang terjamin han terganggu aurat teuh, watée tagrak jaroe nyan geuyue grak. Teukeudi meunyoe lukôm tanyoe panyang, meugilhô lom lukôm. Lukôm nyang lagée jakrong. Walaupun lé geutanyoe na keuteuntuan droe, hanjeuet tagrak jaroe, nah, teuhah giti. Teutap lé geutanyoe, nah, walaupun lukôm tanyoe uroe nyoe panyang, tagrak jaroe lé geutanyoe ukuran aman aurat. Nah, jadi geuyue peukrab singkée keu jaroe ubit trok. Sabab meunyoe tapeutrok bandua, peutrok jaroe, beukrab singkée, nyan teuh sambong jaroe. Ataupun barô até nyang keumeunoe meukeue. Nah, sedangkan geuyue balek. Oh, watée tabalek, mangkeng ka ijak jaroe sampéng nyoe. Ha, artinya bék lagée ureuëng agam, nyoe ureuëng agam cit geuyue peuhah aju. Peuteuhah giti. Ha. Itanyoe dalam sembahyang, watée rukuk, geuyue jok hak sembahyang. Hak meunurot ureuëng seumayang. Na ureuëng inong, na ureuëng agam. Mandua wajéb seumayang. Nyang peureulée geujaga lé ureuëng seumayang, inong geujaga aturan ureuëng inong, lé ureuëng agam geujaga aturan ureuëng agam. Watée rukuk, nyan sampai ngon saleuem, sampai ngon seuleusai seumbahyang, tanyoe geuyue peutrok heuet seumayang. Teuh heuet seumayang, bék tapeukureueng tasbeh. Paleng kureueng lhèe goe trok beutatem kheun beurangkaban gabuek. Tapi bèk hi gabuek. Tajak karat tapeugah meukarat, nyang tukang peutrok karat geutanyoe soe? Allah. Tapi Iblih ngon nafsu lah tukang peukarat-karat geutanyoe. Jih tukang sah, bèk ka mayeuem, han ipreh lé rombongan, ka macam, ka pulan. Ya awak supir mato, pi klakson trok ukeue rumoh tanyoe, usalli han timang takheun. Ha, tijak-jak bak ureueng maté. Ha. Lé ureueng meuninggai, meunyoe deuh tadeungoe geupeugah, "Hai, bah putôh klakson-klakson, ka seumayang jih beutôi. Nyoe ilôn ka trok u lam kubu na, keuneuk riwang, keuneuk seumayang, upah hampah. Awai gabuek lôn ngon gabuek kah." Han deuh tadeungoe deh. Ha, pakon han deuh tadeungoe? Karena até geutanyoe mantong, ha, meuikat ngon donya. Watèe até geutanyoe meuikat ngon donya, nyan keuh keumaté beu teuh. Pakon? Na ureueng tanyong, kenapa manusia itu benci terhadap kematian? Pakon ureueng nyang na lam donya, ramé ureueng hana galak keu keumaté ilèe? Nyang geumeulakèe beupanyang umu. Nyan meunyoe tatanyong pakon, karena lé geutanyoe ka tapeukon ata nyoe. Sehingga meususah teubak takubah. Siapa yang menjadikan dunia ini tempat tinggal yang sebenarnya? Siapa yang menikmati sesuatu yang ada dalam dunia? Siapa yang menganggap dunia ini istana, maka dia tidak akan pernah ridha didapati oleh kematian. Meuhai that teumpat éh. Meuhai that harta. Ka hék teutab mita. Man lheueh maté tanyoe ka icok ikoe. Nak meujeuet taikat droe teuh bak pintoe rot lheueh maté, beuhi udeb taikat. Ha, taikat droe teuh inai nak bèk ijak droe. Tapi han jeuet. Nyan keuh nyan. Alasan ureueng nyang mantong udeb, nyang ka geupeugöt dunia teumpat meuudeb nyang seubeunarnya, nyan enggan didapati oleh keumatian. Sayang keu asoe donya, bak tasayang keu aneuk, bak tasayang keu nyoe, tasayang keu jih, keu lheueh buet geutanyoe. Beu-o teungoh meuninggai. Tapi kon hana sayang keu aneuk. Meunyoe bit sayang keu aneuk, tanyoe peureulèe bèk ilèe maté kan. Nyan até maté teuh hana maté meunyoe aneuk udeb. Tapi meunyoe gohlom maté geutanyoe jih-jih leubeh awai maté daripada geutanyoe, keupeue teuma adak panyang that umu teuh? Sama-sama maté lam donya nyoe. Hai hana soe ibadat meusidroe. Ureueng hana ibadat nyan geuanggap janazah. Rugoe udeb. Ha, jadi meunyoe lé geutanyoe, maksud tanyoe nyoe na tajak beuet, jak beuet. Ha, ka taibadat bacut-bacut, ubé-bé ék tapeubuet, ubé-bé jeuet taharab bak Allah Taala, ubé-bé jeuet nyan beugeutueng lé Allah, ubé-bé geutueng. Ha, nyang harapan tanyoe beujeuet keu ibadat. Teukeudi meuteue. Lheueh meuninggai geutanyoe, aneuk tanyoe igantoe geutanyoe. Kana ureueng gobnyan hana seb amalan droe. Mak han seb amalan, na ureueng chik han seb perbuatan kebaikan. Tiba-tiba ureueng chik nyan ka meuninggai. Keputusan dalam perkiraan droe gobnyan, gobnyan jeuet keu asoe neuraka. Tiba-tiba gobnyan meurumpok syeuruga nyang cukup lagak. Teukeujot. Pane syeuruga gobnyan bak geukira keudroe geuh, gobnyan hana, han mungken. Han geujeuet harab na syeuruga. Karena teuh hana sapeue na. Dudoe hai geupike lé, geuprotes. Nyang keujeuet ureueng teuh uroe kiamat jujur. Hana bulu lagèe geutanyoe uroe nyoe. Asai hi ata geutanyoe, tanyoe mandum. Ha, Na silop geutanyoe. Igoe pih na. Meuhi silop geutanyoe, man barô tagoe bacut. Taniet, nyoe silop lôn awai. Nak tajeuet jok. Nyang ban akai teuh. Uroe kiamat teuh han tatueng, meunyo hana meupo-po hana geubuet. Meunyo hana meusoe jok, han tajeuet jok. Jujur geupeugah. Di trok uroe kiamat manusia itu jujur. Karena geutanyoe hana lé ngon donya. Hana jujur geutanyoe uroe nyoe lam donya, karena tameudonya. Meunyoe ureuëng nyang hana bulo keu donya, meunyoe ka tadroe na hawa geuh. Han. Uroe kiamat singoh sifeuet donya gadôh. Toh sifeuet donya, ata gob beureuhot keu ata geutanyoe. Meunyoe ata gob keu gob, ata geutanyoe keu geutanyoe, nyan donya, kon meudonya, donya. Ata tanyoe keu tanyoe, ata gob keu gob, nyan donya. Meunyoe meudonya, ata gob keu geutanyoe. Mandum keu geutanyoe. Jadi, lé ureuëng nyan tiba-tiba ka na lam syeuruga gak tanyong bak malaikat. Pane nyoe, di malaikat geutanyoe geutupat. Pakon nyoe ka na keu lôn? Pakon lôn ka na dalam syeuruga? Pakon lôn pulan puléh? Lé malaikat neutanyong bak Allah. Allah lah nyang teupeue. Neujaweueb lé Allah Taala, peugah that bak si hamba nyan, ijih, bak hamba lôn nyan, ijih na aneuëk. Idéh dalam dunia sidroe dua, lé aneuëk nyan ilakée istighfar, ilakée keuampunan keu ma, keu yah bak lôn uroe ngon malam. Iklik bak dilakée keuampunan mak ngon ayah, disebabkan keukurangan nyang na bak ayah tok gara-gara trok jih lam donya. Nyoe keuh lagée geutanyoe lawét nyoe. Ha, ék tabeudôh taseumayang tahajud karena teulheueb sayeuep tateumeuhah bunoe uroe. Nya kah? Nyang tilele tateumeuhah sakét lam bahu teuh. Keurawat teuh rata sagoe. Nyan bak tatinggong tarhah ija, hai lawét nyoe kana meusén cuci, kana alasan laén lom. Meunyoe ureuëng jameun nyai gayang peue, ceureubai bahu geuh, ceureubai teuôt gara-gara geutinggong geuteumeuhah. Gara-gara hék geupéh lat. Uroe nyoe hana payah lé tanyan, tapi mantong hék nyan. Ha. Lheueh na blender, na Cosmo, meunyoe peureulée jih tatagun bu, meunyoe gohlom lheueh ju, tajak-jak tahu. Ha, oleh nyan meunyoe gohlom tajeuet, meunyoe gohlom tasi apui, han tajeuet teubiet, pakon peungét bu. Lawét nyoe hana peungét-peungét nyan lé, ma meuteut na sigoe-goe. Ha, nyan meunyoe meuteut mantong saba, nyan keuh nyan donya. Beurangkaban lagak donya teutap han lagak. Lagée ureuëng carông that geupeugét ié kupi. Beurangkaban meuhai bubôk adak lagak that hu apui, carông that geusaréng. Kop mangat ipeugah lé ureuëng kupi, tetap rasa pahit itu ada. Mangat kupi pat bak phét. Meunyoe gadôh phét, tajeuet ié teh dak. Meunan cit beumangat that ié teh, tetap klat nyan han gadôh. Dan bahkan mangat ié teh bak klat. Sama dengan meunoe. Lam donya nyoe nyang hana mangat bak gob, mangat bak geutanyoe. Nyang mangat bak geutanyoe hana mangat bak gob, tapi ciri khas donya hana pat peugadôh. Sepandai-pandainya engkau meracik kopi, tetap engkau tidak akan pernah bisa menghilangkan rasa pahit aslinya. Sehebat-hebatnya engkau menghiasi kehidupan dunia, tetap engkau tidak akan pernah bisa menghilangkan rasa susahnya. Nyan keumuliaan donya. Lagak that donya bak geutanyoe. Gob eu droe teuh. Ka rencana tagantoe. Geutanyoe droe tahampai. I gob hawa keu geutanyoe tijôh i babah. Geutanyoe hana galak teuh lé gata nyan. Ka reuncana tagantoe. Meunyo na ureuëng lahé lam kawan teukheun, "Hai korden kah teuh han katueng lé kabi keu lôn." Tabai geuh nyan nyang buet sampoe ngon meuninggai geuh. Hai geubloe lagée nyang korden. Padum yum. Simeter sijuta teungoh. Oku. Oku. Padum kabloe nyoe ka lat-lat bak jeuneuh padum. Hai, nama hai that ipeugah ureuëng nyan simeter sijuta teungoh. Ya. Dan that itanyoe 3 meter. Geukali ju geuh nyan. Oku. Saboh dapu lôn agoe. Nyoe pajan ka gantoe. Nyan keuh hai maju dah hai ka lupa bloe nyoe. Lheueh kubloe ka kon warna nyoe tapulang hai tueng lé sabab online. Online hai tueng pulang. Oh, nyoe han katueng lé kabi keu lôn, droe hana kabi le that. Kabi simeter mantong. Keuneuk cok bajée ata po. Itanyoe gorden, igat nyan hawa geuh. Oh, kaya lat-lat inoe. Galak geuh keu warna nyan lé ureuëng gasien. Arti jih peue? Dunia ini tidak sempurna. Adak beurangkaban lagak donya, tetap susah, hana lagak nyan selalu ada. Hai lheueh tabloe salah. Nyang gohlom trok u rumoh, céng-céng teubak jalan. Pulang na tajak dua teuh. Na tajak dua teungoh ngon. Na meudeh ke ka lagée kah teupucok. Lego pi peugah ke na meudeh ke kah pucok. Tatuka ya. Nyan bloe meusigoe trok bak pintoe rot. Ka tuka. Ka pakat tuka plastik. Ah, watée trok rumoh ka kon lom. Keuneuk lheueh buet lé geutanyoe hana nyang asli meusaboh. Mandum mata beukah gob. Beukah tanyoe bloe ka tajok keu gob, beukah gob bloe jok keu dah. Lheueh bloe keureutah beukah lom. Hai tatuka lom ya. Ka geutuka teuk lah. Nyoe keuh lagée nyoe donya. Akhirat hana meunan. Maka lé geutanyoe nyang udeb lam donya nyoe hana yo teuka meuninggai, meunyoe andai kata trok lam kubu, ramé ureuëng nyang udeb lam donya nyang jiteumiké keu geutanyoe. Toh ureuëng nyang udeb lam donya, na aneuk miet di tanyoe sidroe dua nyang diibadat. Paleng kureueng hana seumayang, hana tinggai seumayang lima watée lah. Malam-malam Jumat, na ibaca kulhu meudua lhée geuh trok hana le-le that. Lheueh seumayang na ikheun astaghfirullah dihadiah pahala keu geutanyoe. Ikheun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun daimun la yamut. Biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir, meulhée geuh trok. Dihadiah keu geutanyoe nyan silhée geuh trok ikheun aman lam kubu tanyoe 40 uroe. Meunyoe tahadiah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir, itu lebih indah daripada dunia dan isinya dunia. Engkau hadiahkan itu untuk orang yang telah meninggal, maka engkau telah menginfakkan seluruh isi dunia kepadanya. Lagak that. Meunyoe tatem kheun ata nyan, tatem kheun ata nyan malam uroe raya, ban dua boh uroe raya, dengan angka yang telah ditentukan, 400 geuh ataupun 300 geuh, taduek lheueh Isya, hana sibuk lé geutanyoe ngon ôn timphan. Ha, lheueh taseumayang tasbeh peuet rakaat, tacok boh musabah, nyan nyang tabaca. Hana tabaca peue laén, jeuet cit. Baca istighfar biôk, baca seulaweuet bacut, tabaca ju nyan. Dua macam sabab nyang geuyue baca. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Saboh teuk subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Meunyoe ureuëng nyang geupeugét nyan keupada istighfar nyang azim, istighfar nyang rayeuk, keutama. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nyang ata nyan, rôh dalam wiridan ratib Al-Atas. Artinya, meunyoe ureuëng nyang ka trok neuh, jak meurantau u Yaman, nyan ata nyan hana geukeubah. Padum goe geukheun, lheueh seumayang luhô 100 goe. Nyan bèk na tanyong peue teuma kukheun lam puasa nyoe, nyan ka kuyue. Meunyo hana neukheun ka keuh salah droeneuh. Lheueh seumayang luhô, di antara lheueh tabeuet Quran, hana buet laén. Taduek lam tika musala, walaupun sira tameusadeue-sadeue. Lheueh seumayang luhô, baca, "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah." 100 goe ka ék tatamah. Meunyo ék tatamah 121 jeuet, 126 goe jeuet, 100 goe jeuet. Oh, di bak nyan hai jeuet cit. Óh lheueh nyan tabaca, "La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin." Bèk tabaca gabuek-gabuek. Meuri hék teuh meunyo beubagaih lheueh tanyoe. 100 goe beulheueh sigoe kheun. Baru tamat bak musabah beuka lheueh, nyan habéh-habéh takheun. Tapi meunyo takheun meulek-meulek, watèe dub nan sihabéh, nyang peugöt watèe keu geutanyoe Allah. Nyang atô jatah udép tanyoe Allah. Allah Taala geupeulahé tanyoe dalam donya nyoe, neupeugah bak geutanyoe, "Seumoga trok gata dalam donya, bèk roh gata ureuëng lawan lôn." Oh, meunyo ka lawan ka keuh, ka tanggong jaweueb keudroe keuh. "Semoga kalian mau beribadah." Mau, semoga engkau mau beribadah. Oh, hana tatem ibadat, hana masalah cit. Allah Taala lagèe droeneuh. Allah Taala tidak akan pernah berubah dengan maksiat dan ibadat geutanyoe hamba. Jeumot that tanyoe taibadat. Ék na bangga keu Allah Taala? Han. Paléng-paléng geupeuleumah bak malaikat. "Hei, ka ngieng hamba lôn hai, teungoh diibadat. Bèk kapeugah jameun, manusia nyang lôn peugöt hai tem ibadat." Allah Taala ék nan tok geupeugah untuk geujaweueb bak malaikat. Karena malaikat watèe Allah Taala peugöt Nabi Adam ka geujak protes. "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima." Ya Allah, nyan ka neupeugöt manusia, manusia nyan peurubakai, ya Allah. Sifeuet-sifeuet nyang na bak manusia nyan, manusia itu meunyo neubi akal, ya Allah, neubi nafsu, meusapat akal ngon nafsu, nyan mereka akan saling membunuh, mereka akan saling menghancurkan. Siang dan malam mereka menumpahkan darah. Dia berani membunuh saudaranya demi segenggam harta, demi sesuap nasi makanan. Dia mau meracuni teman-temannya, bermusuh-musuhan dengan saudaranya. Nyan mandum gara-gara asoe donya. Jadi malaikat ka lheueh geupeugah jameun. Ha, man 'oh watèe hana keujadian lagèe nyan, Allah Taala neupeugah malaikat, "Hei, ka ngieng hamba lôn." Tanyoe ibadat nyang göt beuna sabe, walaupun ubit. Ha, bèk lagèe ureuëng mumè hawa keulincah. Sigoe geupajoh, sampai ngon mutah. Nyan hana piôh. Hun. Kon meunan jih ibadat. Ibadat nyang göt na sabe walaupun udép. Bèk ilhap-lhap. Nyan até Jumat habéh keureutah. Baca. Oh watèe hana meuho siôn keureutah, sapeue han jadeh tabaca. Tanyong lé ureuëng hana baca geuh uroe nyoe. Ha, that digé, wah, na kutuho keureutah jih. Sang-sang até hana keureutah nyan, kan hana sie tanyoe. Ha. Itanyoe bék meunan ibadat. Lagée na droe, lagée nyang kana nyan tatamah bacut-bacut, bacut-bacut. Tacitimang-timang keudroe teuh. Nyoe nyang ka tapeubuet nyoe ka ék tapeubuet sabe-sabe. Adak sakét makét ka ék tapeubuet. Beusakét ék tapeubuet. Nyan barô jeuet tamah laén. Meuhana nyoe gadôh jih gadôh. Teutapi dalam nilai ibadah, lé geutanyoe asai ka taibadat, adak sigoe nyan ibadat geukheun. Ha, meunan sigoe masalah seumayang bunoe nyang geupeugah. Berikan hak salat, tasbih beusép, rukuk beubeutôi, doa iftitah bék tinggai. Nyan geukheun jaga, meunan cit nyang geupeugah nyoe, "Man sama Ramadan." Beurangkasoe mantong nyang tem puasa Ramadan. Kon puasa tok, wa aqamahu. Ya. Dia berpuasa, mau berpuasa, wa aqamahu, dan mau menjaga puasa, memberi hak-haknya puasa. Pakon gobnyan geutem puasa, geutem jok hak puasa? Imanan. Karena perintah Allah, karena tameuiman keu Allah. Adakah puasa itu termasuk dalam nilai iman? Termasuk. Kenapa engkau berpuasa? Karena aku beriman kepada Allah. Roh dalam rukun Islam. Wahtisaban. Peue makna wahtisaban? Beuhék, beubeurangkaban, beumeunoe, beumeudeh, geutanyoe teutap tapeubuet. Pakon tapeubuet? Makna wahtisaban adalah mengharapkan balasan dari Allah, mengharapkan balasan Allah. Dan nyang lé ureuëng keupeue neupuasa, perintah Allah, peue neuharap ridha Allah. Bék harap syeuruga. Meunyo taharap syeuruga, nyan geukira meukareuna. Man taharap ridha, kareuna nyan nyang geuyue mita. Hana geukira meukareuna. Ka beutôi ya. Mana balik-balik lé. Leubeh beuseuhat ya Allah, nak minta ridha droe, sakét sabe ya Allah, sehat ya Allah, peugah. Dan meudoa meunan ya, Abi ya, sehat tu. Berarti nak meudoa tapi ju. Tapi tak meudoa. Ha? Geubri lé Allah. Fuh han geubi. Hai pajan geubi, lagée bék tuwoe tu. Ha. Putra lom. Nyan, paki tarawih, Abi ya. Hai dong seumayang macam cara, Abi ya, lu. Tak seumayang ke hai dong? Ubé-bé dong. Di rumoh Abi ya, nyan tuboh mantong hai geuh lah jadi seumayang, Abi ya. Ubé-bé dong. Jak keunoe meutuléh, jak keunoe ôk lôn deuh lôn cok seumayang sabe. Ah, tak. Na teumpat tueng seumayang nyang han deuh ôk. Na pikir na pura-pura dayah Rohul Mudi nyoe. Ha, na teumpat tueng seumayang inoe dayah nyoe nyang han deuh ôk. Nah. Ha, ubé-bé meuteumé. Bék taplueng-plueng putôh silop. Ha, enteuk le that masalah lom. Artinya, geutanyoe geuyue lét ibadat, tapi bék sampai meukarat. Hai teuh meukarat, kamu pép-pép teuh. Ha, teuka trép-trép, teuka kadang-kadang roh tam pép-pép. Alah, hai silop budok ka putôh keu ikah. Boh peue salah hai silop. Meunyoe teukeudi hana tasôk, hana putôh. Ha, geutanyoe nyan watée ka meukarat-karat teuh. Ha, kana masalah. Wahtisaban, mengharap ridha Allah. Ha, ta nyang hitong puasa geutanyoe adalah Allah. Putra beunalah geujok lé Allah ureuëng puasa wa aqamahu. Putra makna wa aqamahu, bék tapeubuet nyang meukruh dalam puasa. Bék buka puasa dengan cara nyang dipeurintah lé nafsu. Ha, nyoe kon kupeugah keudroe nyoe. Ha, ka lheueh droe bunoe nyoe kon keudroe nyoe kupeugah. Ka awak nyang na inoe hai. Oh, awak nyang na lapi nyoe. Ha. Hai ureuëng droe pane tapeugah lom peureté Rabiah, Rabiah Adawiyah. Ha? Ha, tapeugah nyoe kon keu ureuëng droe nyoe. Ma meunyoe keu ureuëng droe nyoe pi mantong sama lagée gohlom tapeugah, berarti nyan hana kudong peugah lé. Ha, ka sabe-sabe tapeugah. Lagée nyang ka lheueh tabeuet jameun, tameudoa ka geuteurimong paki. Meunyoe na jatah tanyoe geuteurimong. Tapi óh watée ka tameudoa, nyan ka roh tanyoe lam kawan ureuëng peubuet peurintah Allah. Ha. Meunteue tanyoe tabeudôh tiep malam nyan, tiep malam, tiep buka puasa tanyoe sabe tabeudoa panyang lom tabaca doa. Doa khusus untuk buka puasa. Ka lheueh tabaca doa nyan, man lheueh tabaca, ék geujok lheueh talakée lé Allah Taala doa nyan, ék geubri lé Allah Taala keu geutanyoe, paleng kureueng ka geubri saboh, alhamdulillah. Peue ka geubri saboh? Ka geupuruh tanyoe ureuëng dalam doa. Ud'uni, perintah Allah, berdoalah kamu padaku. Nyoe nyang susah teuh, geutanyoe meutameudoa jan-jan nyang galak teuh. Kadang-kadang meunyoe paih ulée tameudoa. Nyan bak droe teuh keu mandum neuci timang-timang, ilôn kupeugah keu droe, ku droe neupeugah keu droe. Asai na lalée tanyoe biôk mantong deuh brat lalée ngon donya, nyan meulimpah beu-o teuh taibadat. Dan bék tapeusama ibadat tanyoe ngon gob, tanyoe lagée droe teuh. Hawa teuh lagée gob ibadat jeuet, tapi takarat meunurot droe teuh. Ijih ureuëng nyang ék ibadat maken uroe maken meutamah gét, maken uroe maken meutamah gét, nyan na kunci. Bék tapike lé geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang ka geuibadat di ateueh geutanyoe, nyan ureuëng nyan meunan laju kon. Kunci beramal makin hari makin baik dengan sebab engkau terus belajar. Kiban makna? Meunyoe kheun ureuëng tuha, hanya kayak meurunoe, kayak beuet ata nyang gohlom jeuet keuh. Keupeue tayak meurunoe ata nyang gohlom jeuet? Ngon ék ka peubuet ata nyang ka beuet. Ngon ék ka peubuet ata nyang ka jeuet. Kayak beuet, kayak meurunoe ata nyang gohlom jeuet. Keupeue tayak meurunoe ata nyang gohlom jeuet? Ngon ék ka peubuet ata nyang ka lheueh ka beuet. Ka lheueh tabeuet, tapi gohlom ék tapeubuet, nyan gohlom jeuet. Gohlom jeuet sampai peubuet. Sabab nyang neuyue lé Allah putra, "Wa'mal amalan shaliha." Kerjakan amal kebaikan, kon sekedar belajar. Tanyoe hawa teuh tahajud bék tinggai-tinggai lé. Kiban cara tahajud bék tinggai-tinggai lé? Na cara. Bék takubah sunat bak watée uroe, insya Allah akan ék tapeubuet ubena sunat bak watée malam. Meunyoe sunat watée uroe mantong tinggai meuna-meuna meutan, nyan ata malam tapuai tapeubuet. Ijih bak putra nan ibadat nyoe, meutamah ngon hana meutamah, gét ngon hana gét, sama lagée ureuëng pula bagée. Tatem siram, tatem jaga, tatem wiet tunah. Tanyoe hawa teuboh kayée nyoe, bak kayée nyoe beugét. Nyan até gét dua macam. Na gét, ladôm ureuëng geuharab geupula bak kayée keurului, nyan hana peureulée boh. Meunyoe keurului, berarti keupeurara cabeueng mandum. Geuboh baja untuk cabeueng. Meunyoe bit imuboh, geukok boh. Ngat tubai ôn. Na ureuëng, igat nyan geupula bak kayée kon keu ôn, kon keu cabeueng, tapi keu boh. Nyan igat nyan geukoh cabeueng. Watée teubiet tunah barô nyan geukoh. Pajan barô hana geukoh lé, lheueh geupot boh. Nyan bah meunan ikeudih lé. Sabab hana imuboh that jih. Meunteuk teukeudi nyan lheueh imuboh ka lheueh tapot boh, tajak koh cabeueng, teubiet bungong laén. Ha. Hai teubiet, pakon gohlom trok watée, gohlom trok jatah. Geuboh baja, geusamprot, geujak jeungeuk lalom kiek ôn. Peue na kru, peue hana. Ka meunan jih ureuëng tanaman. Tanyoe hawa teuk tanaman tanyoe beulagée agom. Beu-o tanyoe lagée droe teuk. Nyan han gét. Dek ilée tapeugah imuboh, moi mu'un kadang han, kemudian bungong droe ku. Droe ku hana kuat preh gét, kadang kan nanti ka kudu mati. Ata ku nyang ka mati, nyang kuat bloe lé laén. Nyan na bèk. Ataupun kuat lakée bak barang ka tahu. Han tarumpok jaga. Meunyoe pih tapeureumeun beurigan teuh, taat tadhot ureueng. Bungong, bungong tanyoe watèe hana siram ka meudaleh gob. Alah hana ikeu bungong, ya, hai ka siram peue ka bloe. Alah hana idhot teuh. Artinya, itanyoe dalam taibadat lagèe nyoe cit. Nyoe hawa teuh itanyoe kan, nyoe buleuen Ramadan nyoe itanyoe hawa teuh bereh di buleuen Ramadan nyoe. Bereh hendreuk meu-10 malam. Pakon, itanyoe biasa teuka toe Ramadan nyang keuinang geu akai teuh. Nyan ka meuhi geu akai teuh bacut. Nyang na lakoe hana dawa tiep uroe lé, ka takureueng bacut. Ka tateupeue lakèe meu'ah lah, óh lheueh nyan menyambut bulan suci Ramadan, memperbanyak sedekah, memperbanyak istighfar. Pulom na ureueng peugah-peugah, buleuen Syakban tinggai 7 uroe treuk. Buleuen Syakban nyoe tinggai 8 uroe treuk. Dan jeuet geutanyoe bèk lalè-lalè that, tapeusiap droe teuh ngat mudah tajalani buleuen Ramadan. Sehingga dalam lheueh nisfu Syakban, lheueh nisfu Syakban, nyoe tanyoe ramé teuh. Ramé, mantong ramé. Dari lheueh seumayang tasbeh malam nisfu Syakban, mantong tajaga lisan. Pakon? Ban lheueh nisfu Syakban. Titinga taneuk kheun keu gob. Ha, nyang penting tadi taneuk peugah keu gob, ikheun lé ureueng, "Hai, ban lheueh talakèe meu'ah mantong baroesa." Oh, nyoe. Ha, lheueh-lheueh nyoe tapeugah. Jadi, 15 uroe lah. 15 Syakban, mulai 16 Syakban, itu tajaga droe teuh. Hana tajak taho lé. Ha, ka tapeusiap baju, baju untuk tatamong lam buleuen Ramadan, ka tapeugah aju bak ureueng, "Nyai lôn hana that kuat peureumeun lé, hom nyang na ka geulheueh puasa, tinggai panyang umu kucok lom." Ha, meunyoe teukeudi hana ka keuh hom, keunan ka kupulang bak Allah. Kan ka takoh masalah. Ka ita peureumeun. 15 uroe gét akai teuh. Nyan padum uroe thon? Ét 15 Ramadan. Malam 16, lagèe lawét nyoe lah. Ha. Nan teuh deungoe lah aku peugah. Oh, ku paki teuma ilong. Maksud teukeudi tanyoe, uroe nyoe gohlom gét akai teuh. Ha, mantong tanyoe ruboh, ruton, hana mampu urusan. Nyan malam traweh phon karat teuh. Han jeumeuet teuh. Teukeudi tajak kon imanan, pusit keterpaksaan. Sayang buleuen Ramadan, meunyoe malam phon tan taseumayang, nyan malam singoh teuh hana peue taharab titan. Sabab ibadat malam nyoe nyan ithon ét singoh. Meunyoe bak geutanyoe, sabab geutanyoe meunoe. Teungoh tapeudeh apui, ka taplè ie. Lôn lé. Óh watèe lôn, nyan taneuk peudeh apui lom, hase ngon kaya bulu nyan. Hu kaya bulu. Han payah jak mita kaya laén. Arti jih, itanyoe watèe taibadat, ibadat nyang tapeubuet han teugerak untuk beribadat selanjutnya. Payah jak mita jenis ibadat nyang laén. Han siap lé geutanyoe tapeunetral droe dalam ibadat. Hase tapeuistiqamah. Meunyoe beutôi tapuasa uroe, hana mengganggu nilai-nilai puasa ubé jeuet droe geutanyoe, tailah daya lah ubé nyang ka tabeuet, taji peubuet, tajaga duha. Tajaga istighfar pagi, tajaga seulaweuet, na tabeuet Quran biôh. Nyang bèk tajak peugah hana hék puasa. Meunyoe modern puasa lagèe modern-modern salah tu, nyan titan hék. Éh lheueh sawo, beudôh lheueh asa. Na hék. Lheueh sawo beudôh. Éh lheueh sawo. Beudôh lheueh asa. Pajan lheueh asa nyan? Rab Maghrib. Sabab mantong asa. Suboh ngon luhu hana meupat. Lam tika nyan. Ha, nyan meunyoe teukeudi karu ureueng, beungèh lom, peukaru ureueng puasa. Nyan ubé na jeuneula tôp mandum, pakon bèk itamong cahya, bèk meuhi uroe. Ha, nyan itanyong lé ureueng, "Hai, na ka seumayang kah bunoe luhu?" Pane na ikei kukira mantong malam. Padahai kon, yak musoh bèk bak deuh cahya. Bék meunan cara puasa. Kiban cit? Nyan meunyoe teukeudi lheueh sawo hana taéh lé, teukeudi taéh siat, tapi ka teuntée lé geutanyoe tajak bak jamaah suboh. Abéh seumayang suboh, iteubiet mata uroe biôk ka beungéh, langsong na rasa grah. Pakon tuboh geutanyoe memang peureulée ie. Nyoe keuh nyoe nyang geuyue peutheun. Na tangieng makanan, walaupun hana tapajoh, tapi ikheun lé até cut. Dit that kupajoh beuklab. Ha, ya. Ha, keu reuncana pajoh lom, cok pasoe lam kulkas. Kubah. Ha, nyang bulu. Asam bunoe sawo, hana abéh, kubah, kubuka puasa singoh. Na bulu. Ai meunoe tapeugah ilôn kon kuah pajoh keu singoh. Tapi bék taböh-böh makanan, mubazir. Ha, sayang taböh-böh makanan, tabi keu manok, hai jeuet tabi keu manok, jeuet cit. Tapi, ha, ngat bék boros that dalam pemakaian. Geuyue hemat makanan han geubi böh-böh. Nyan tapeugah bak gob. Nyang kubé buet lam kulkas tapeuduek likot bék ié gob. Nyang bulu. Horot idong bulu geutanyoe, kita telah memberanikan diri memutuskan terhadap diri sendiri sampai dengan esok sore ba'da ghurub geutanyoe mantong panyang umu geubri lé Allah. Soe jamin? Nyan geukheun tulul amal. Horot nilai tulul amal geutanyoe, rot asam. Ngai malaikat geupeugah, "Ha, neungieng ya Allah hamba droeneuh." Bék lé tapeugah ijok muh keu gob, asam ikubah. Kubah ata Maghrib keu sawo. Jeuet hi lé geutanyoe hana bulu keu makanan. Beutôi lagée tapeugah. Begitu karab toe watée buka puasa, sapeue hana peugét. Teunyang lé ureuëng hana magun, mantong ata sawo. Ata sawo kubah keu Maghrib, ata Maghrib kubah keu sawo. Na 3 minggu, ka jeuet keu keumamah. Hana meuseudeukah-meuseudeukah, kubah, wot, angoh minyeuk beukumah. Nyang penting bék icok igoe. Nyan modern-modern nyan puasa, hai tajak bak tarawih jipo. Hai, nyan teutabeuet Quran baru tangieng bismillah nyan ka seumeungeuem teuh. Dua boh ayat takheun, meupingkong mantong Quran. Han tamat-tamat dia. Jadi puasa tarawih malam nyan untuk gét puasa singoh. Meunyoe tiep uroe, tiep malam tatem peugét droe teubiet ék tapeugét, insya Allah ék taintat Ramadan sampai gét. Artinya sampai sempurna. Cuman lé geutanyoe untuk tateurimong nyang paling lagak, nyan lagak ngon hana lagak tergantung bak ureuëng teurimong. Ramadan meuhai geupeugah, Ramadan lagak, Ramadan meuhai. Mandum umat nyang ka awai-awai geulakée gobnyan beujeuet keu umat Nabi Muhammad hawa geuh keu Ramadan. Ha, tau igoe. Itanyoe umat Nabi Muhammad, gét biasa dah. Gét droe titém. Ramadan meuhai. Na barang lam donya nyoe intan, berlian, permata, tajak pakai lé geutanyoe ureuëng gasien, ék hi kaya? Peugah lé ureuëng kaca keuh. Ha, tajak sôk encien permata sineuk kan? Teukeudi hi lagak bak jaroe tanyoe, yakin lé ureuëng nyang kon ata geutanyoe, ata gob. Pane kah sobi, sobi dia. Umpah hék teutap bloe tanoh blang pusaka, tapeubloe teuh bloe encien nyan tupo. Oh, tapeugah lé geutanyoe kon ata ibi gob nyoe takuat bloe. Pane péng keuh. Kupeubloe tanoh pusaka ipat 7 hari. Kupeubloe blang 7 hari. Alah hai bangai hai. Itanyoe meuhai tawakée kah? Tapi bak ureuëng jih bangai. Pakon geukira bangai? Igob. Ibloe peurmata kan ipeubloe blang. Ipeubloe peurmata, ijak bloe blang. Mubalek. Meunan cit Ramadan nyang geujok lé Allah Taala istimewa. Bak soe Ramadan nyoe nyang istimewa? Soe nyang tem teurimong Ramadan deungon sukacita? Artinya putra nyang na taidang lah deh. Trok linto baru. Tiban-ban tameukawen jameun ka han tapeubuet, han tapeubuet pih. Ban-ban. Nyoe retak-retak. Aneh na, penting-penting. Kau rumoh, kau rumoh, kau rumoh. Hai meunoe tika tuha teuh meunoe, kau rumoh ka meukleh-meukleh. Pakon meukleh-meukleh kau rumoh? Itanyoe. Ha, sakét mah. Maka hana tapajoh bu kreueh. Apa nyang tabu lagèe ie bu teh. Ie bu. Iga nyan bèk lôn minyeuk that. Beu, sabagian mantong kat pruet keu bacut. Kosmos ka beda-beda. Meunan sit kuah. Han timang that. Meunyoe beureujeih ban-ban. Peulom lakoe nyan gèt taturi. Tameurupah-rupah lakoe nyan ngon gob. Beurhot geutanyoe. Nyan han tatu'oh meujaga pih. Meunoe sit Ramadhan. Nyoe jeulamé geujok lé Allah. Ramadhan nyoe pendamping yang akan mendampingi geutanyoe hingga ke syurga dengan ridha Allah. Soe nyang sambot Ramadhan lagèe geuyue? Orang yang kenal dengan Ramadhan. Nyang hana turi biasa mantong. Lé ureueng jameun-jameun nyan, sibuleuen geuteuroyong. Teuroyong lampôh jeurat. Geupeugöt khanduri geusamadiah, pakon. Ladôm ureueng geujak teuroyong lampôh jeurat nyan sithon sigoe. Nyan arwah berarti ka geuteupeue, ka toe Ramadhan. Asai ka trok ramé-ramé ureueng lampôh jeurat. Ha, nyan ka hi. Keupeue geujak peugleh lampôh jeurat? Nyan meunurot ureueng. Na ureueng peugah boh kiban bèk tapeugleh. Teumpat ma teuih. Bèk hi uteuen. Hana gèt dalam pandangan. Ha, peugleh lah walaupun hana tacah mandum. Na ureueng laén peugah, pakon geupeugleh lampôh jeurat? Bèk deuh burông lam buleuen Ramadhan. Meunurot ureueng jih nyan. Meunurot kiban hi ureueng. Meunyoe ureueng yö keu burông, bèk deuh burông. Meunyoe ureueng galak geukeugleh, ngat bèk utoe. Meunan cit masalah Ramadhan nyoe geutanyoe. Tanyoe ka tabeuet imanan wahtisaban. Peue treuk balasan Tuhan, balasan Allah. Ureueng nyang puasa beutôi, geutem jaga puasa lagèe geuyue. Teutap ata nyang geuyue nyan imanan wahtisaban. Han tapeulalé droe dengan sesuatu yang melalaikan, yang tidak ada berfaedah. Melakukan perbuatan yang menentang dengan nilai-nilai puasa gadôh pahala. Nyang galak puasa beuhék, ngat sép pahala, ngat sép hak. Tapi ureueng iga nyan han geutem hék geulakèe hak. Han geujok lé Allah. Buleuen Ramadhan, buleuen geupeutreun Al-Qur'an. Keupeue tujuan geupeutreun Qur'an? Hudan linnas. Geubri Qur'an lé Allah Taala untuk hidayah, pajan geupeutreun lam buleuen Ramadhan. Nyang tem amalkan ata nyang na lagèe lam Qur'an nyan soe? Hudal lil muttaqin. Soe nyang tem teurimong Qur'an? Ureueng nyang yö keu Allah. Ureueng yö keu Allah Taala soe? Ureueng jak beuet. Pakon ureueng jak beuet nyang yö keu Allah? Meunyo hana tajak beuet, han tem jeuet teuh. Dum tajak beuet ka, gohlom gèt yö teuh. Peugah lé ureueng, "Hai bèk neumupat, bèk neukheun keu gob." Hana, kukheun cit. Hai kon meunan geupeugah lam kitab. Hana doh reunoh até lôn. Ye, imacut nyan. Hana doh até lôn. Hai ka beutôi lah hana doh. Meunyo até Quran nyan lagèe até dem. Kan. Walaupun teuh ujong-ujong, "Astagfirullahaladzim, ya Allah, ka salah ku." Nyan berarti meunoe, gohlom gak puléh. Ha, dit até yue jih ubat lé ureueng tajép. Bèk tabantah, bèk tapajoh resep. Ha, tanyoe buleuen geupeugah Nabi putra, "La taghdab." Bèk bungéh-bungéh. "Wa idza ghadabta, apabila engkau telah marah, falyatawadda, maka banyaklah berwudu." Nyan tanyoe hi perasaan bungéh, tanyoe nyang paih nyang kudu mayan, tanyoe kuli, kuyue, yue ti. Nah, nyang paih na, ha, nyan teuka ikheun até tanyoe lagèe nyan. Bèk tapeurunoe, nyan peurintah Iblih, peurintah nafsu. Jak bak kulah tueng seumayang. Maken tatueng seumayang, maken panas, trôn lam kulah. Indram. Indram sampai habéh nafah teuh. Ha, watèe ka meuungkab-ungkab lam kulah, ha? Tanom. Tanom jih lam kulah nyan sampai habéh nafah. Kan ka meuungkab-ungkab teuh, na teuingat teuh keuneuk gui gob lom. Droe teuh keuneuk meuninggai. Peue nyang pike keu gob. Maka nyan cara peuubat droe keudroe na bak droe. Nyang toh nyang na bak droe, ilmulah, ilmu yang kamu cari, dialah yang akan mendampingimu. Tanyoe pengingat setia ileumèe. Meunyoe ileumèe nyoe hana menyatu lom ngon geutanyoe, nyan hanjeuet keu pengingat. Lagèe geutanyoe tak ngon uroe nyoe, mak teuka meuninggai, ayah teuka meuninggai. Tapi sampai ngon uroe nyoe lé geutanyoe mantong tajaga manah. Geukheun lé mak teuh, "Hai aneuk, bèk kamoe paki-paki beuh. Teukeudi mi hana lé lôn singoh, bèk kamoe dawa-dawa beuh. Susah that lôn lam kubu." Gèt mak. Na adék geutanyoe jak paki geutanyoe. Geutanyoe teuingat that dan sayang that keu mak. Tapeugah, "Hai adoe, bèk ka paki lôn. Andai kata ka pakat paki lôn, han keuneuk paki cit. Pakon, amanah ureueng chik tanyoe jameun, tanyoe han geubi meudawa-dawa, han geubi meupaki-paki. Oh, teukeudi meunyoe memang i kah tanyan galak keu kah, kacok ju, adak hana kacok, adak hana kabi keu lôn, hana peue-peue. Nyang bèk kajak paki lôn, malèe arwah mat lam kubu." Karena göt tateurimong teuh. Sehingga lé geutanyoe han tatép meudawa uroe nyoe. Meunan cit amanah Allah, meunan cit amanah agama, meunan keuh amanah Rasulullah. Tatém ngon han tergantung bagaimana engkau mengenal Allah, Rasul dan agamanya. Kiban cara taturi, nyang keu ngon tabeuet lagèe-lagèe nyoe. Tabeuet bacut-bacut, oh meunan geupeugah. Eunteuk watèe trép-trép ka beutôi-beutôi geutanyoe muphom, pajan muphom, oh watèe ék takuasai jiwa. Nyan payah riadah geupeugah. Ha, meunyoe bak jilid 2 eunteuk, payah beuna riadah, payah beuna mujahadah. Riadah nyan kan taraba-raba, tajribah. Cok ubat nyoe han puléh, cok ubat jih han puléh, cok ubat jih han puléh. Tacitèh ilèe bandum. Oleh nyan, baru tamujahadah. Lheueh tariadah, tapeugöt droe teuh untuk bermujahadah. Peue treuk makna bermujahadah? Mujahadah hakiki, berperang dengan semua nafsu ilahi, berperang dengan semua musuh ilahi demi mendapatkan satu kemenangan yang suci, yakni ridha Allah. Watèe na ureueng pakat meudawa ngon geutanyoe, han tameudawa geutanyoe. Hi bak ureueng tanyoe talo, na talo teuh? Hana. Pakon hana talo? Di saat kamu mengalah, padahal kamu tidak kalah. Orang mengatakan kamu itu orang yang kalah. Tidak. Dan tidak perlu kamu menjawab pada siapa saja. Jawablah pada dirimu dengan Tuhanmu. Biarlah kalah di hadapan mereka, tetapi kamu telah menang di hadapan Allah Ta'ala. Peue treuk meunang tanyoe? Padahai tanyoe hi talo. Meunang tanyoe dengan bersabar. Pat iduek meunang? Allah neupeugah, ka saba. Ata lôn jok, kutéh kah, ka saba. Tapaksa droe untuk tasaba. Meunyoe tabalah, tanyoe talo. Meunang bak ureueng, talo bak Allah. Soe göt meunang bak Allah Ta'ala, talo bak manusia? Beutôi-beutôi göt bak Allah. Tapi ék ngon han nyan bak droe teuh. Teuh bak droe geutanyoe dub na ileumèe nyang ka lheueh geutanyoe dapati. Ét na ileumèe nyang ka tanyoe meungerti. Na ureueng geujak beuet cukup trép geubeuet puluhan tahun. Tetapi kadang-kadang dihancurkan dalam sehari. Sidetik reuloh. Pakon reuloh? Karena ada ilmu yang tidak engkau amalkan. Kadang-kadang, geutanyoe han ék tapeubuet peue laén karena han tatém amai ata nyang ék tapeubuet. Tanyoe geuamai nyang ék-ék. Na geujak peubloe peue-peue nyang na, geujak mutang rata sagoe. Soe tan? Soe tan? Soe tan? India kan? Hi mualah laén ke? Ha, meunan. Imanan wahtisaban, ureuëng nyang puasa beutôi-beutôi geupuasa, geujaga putra nyang geuyue jaga, aturan-aturan puasa. Geupeuamphon desya lé Allah Taala, desya-desya nyang awai nyang ka lheueh tapeubuet. Beurangkapeue desya, sebab dalam puasa ada nilai taubat yang besar, taubat akbar, taubat nasuha, teuh adalah antara lain geutanyoe geupaksakan dengan bersabar. Oleh nyan neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, "Lissaim farhatani. Farhatun inda iftarihi wa farhah inda liqa'i rabbihi." Bagi orang yang berpuasa itu ada dua kemenangan, dua kesukaan, dua kebahagiaan. Pertama, suka orang-orang yang berpuasa di saat berbuka puasa. Yang kedua, kebahagiaan orang yang berpuasa itu pada ketika dia berada mendapati dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua boh seunang ureuëng puasa. Seunang di donya, watée tabuka nyan seunang that. Ha, ka trok watée buka. Singoh uroe kiamat, na seunang saboh teuk nyang cukup lagak lom. Teuh lagak, teuh seunang nyang luar biasa nyan adalah seunang di saat geutanyoe bertemu dengan Allah. Nah, meunyoe ureuëng nyang puasa beutôi, nyan seunang watée buka. Tapi meunyoe geupuasa na meutan, beutôi-beutôi jalang keudroe inan, nyan buka bijéh, na bijéh. Pakon, hai bunoe ka lheueh buka tiga. Ha, nyan ada kuah ya. Ha. Jadi hana that masalah. Meunyoe memang karena buka nyoe peue peurintah kah? Apabila telah terbenam matahari, maka berbukalah. Diri buka puasa geubri pahala. Pruet droe, pahala meuteumé. Nyang keujeuet ureuëng nyang beribadat hana nyang rugoe. Oleh nyan neupeugah lom dalam hadis nyang laén, "Likulli syai'in babun wa babul ibadah as-saumu." Semua adalah bagi tiap-tiap sesuatu itu ada pintu, na pintu rumoh, pintu meuseujid, pintu lampôh, na pintu rot, na pintu mari, pintu nyoe, pintu jih dum. Dan beutateupeue lé geutanyoe, dan ketahui olehmu, hai hamba Allah, wa babul ibadah as-saumu, pintu ibadah itu banyak berpuasa. Nyang keujeuet meunyoe sering tapuasa sunat lé geutanyoe nyan ék tatamong dalam ibadat nyang laén. Rupa jih nyoe empat alasan. Karena gunci mandum. Geutanyoe tapeubuet ibadat na, tapi sipuet tok. Tasambayang sunat sabe na, puasa geutanyoe hantom. Jareueng tanyoe tapuasa sunat. Orang yang banyak melakukan puasa sunnah, maka dia itu akan sangat mudah masuk dalam pintu ibadat yang selanjutnya. Bék hireuen teuh keu gob. Nyang kubé buet, i gob nyang ka ék ipeubuet, nyang ka lheueh ipeubuet puasa. Ka lheueh ipeubuet puasa, mai gobnyan teutangieng hana geupuasa gob. I gobnyan kadang-kadang geupuasa hana, pakon hana geupuasa, karena na sesuatu kendala dan lain sebagainya. Tetapi dia itu orang yang memudahkan orang lain untuk berpuasa. Geureumpok pahala teuh gobnyan bacut. Ataupun na kebaikan-kebaikan yang lain. Arti jih, bék sampai lé geutanyoe tapaksa gob beulagée geutanyoe. Karena jalan menuju dalam ridha Allah Taala itu banyak. Wa tariqu ilallah katsir. Jalan menuju dalam ridha Allah banyak, sebanyak nafas yang ada di dalam tubuhmu. Yang penting beuna tanyoe dalam kebaikan. Tetapi nyang neupeugah nyoe peue? Puasa gerbang utama ibadat. Nyoe tanyoe meuseu teukeudi taneuk peubuet ibadat pulan, ka tatarget nyoe ilôn nyoe kupeubuet karena nyan ibadat. Tapi han trok-trok lom, ci puasa meulhèe seupôt. Ci puasa meulhèe uroe. Insya Allah. Hai takalai tanyoe tidak puasa Ramadan, nyan teuingat taju keu meuseudeukah. Padahai meuseudeukah kan geuyue tiep uroe ka. Tapi lam bulan Ramadan, han tatem keubah walaupun sineuk boh rhom. Walaupun lé geutanyoe saboh glah ie putéh, tetap tasediakan untuk seudeukah. Cit ingat untuk taniet keu seudeukah nyan. Padahai untuk niet seudeukah jeuet tiep uroe, adak uroe-uroe biasa pih jeuet. Tapi lam bulan Ramadan ni tanyoe, cit ka khusus-khusus keudeh keu seudeukah. Kenapa? Karena geutanyoe sedang berpuasa. Le macam ibadat lam bulan Ramadan. Karena kita sudah berada, sudah terbuka segala pintu. Ubena pintu nyang na dalam nilai ibadat lam bulan Ramadan geupeugah mandum lé Allah. Sehingga ramé ureuëng tamong. Na tamong kaluet. Meunyoe bulan biasa, até tamong kaluet nyan. Até tamong sulok. Meusoe-soe. Beusulok 24 jeuem. Lam sithon laju. Meusoe-soe peubuet. Yak jaga makanan, han beulagée makanan dalam sulok, artinya makanan nyang bék mangat-mangat that, biasa-biasa mantong. Tapeutheun droe untuk han tapajoh makanan nyang meuhi, mangat ataupun galak nafsu. Tapi lam bulan Ramadan, peue sabab? Karena ka teuhah pintoe. Karena tanyoe ka tapuasa. Nyan keuh jeuet, paleng kureueng tanyoe geuyue puasa lam sibuleuen beuna puasa 9 uroe. Nyan untuk tapeuaman droe bak 10 uroe nyang peurtama, 10 uroe keudua, 10 uroe keulhèe. Paleng kureueng beuna lah meulhèe uroe. Tapuasa ju nyoe. Paleng kureueng berpuasalah dengan berpuasa yang bisa engkau lakukan. Tanyoe hana tapuasa, hana tapuasa makanan, hana tapuasa minuman. Tapi berpuasalah menjaga makanan yang benar. Puasa lidah, puasa mata, puasa punyueng. Tapuasa makanan. Makanan hana tapajoh, minuman hana tajieb, tapi babah hai tem puasa rugoe. Ha. Deuk troe, deuk grah sipanyang uroe nyang na tarasa lé geutanyoe hanya keususahan. Sabab hana geubri sapeue lé Allah Taala uroe kiamat. Ha, oleh nyan lom naumu shaim ibadat. Puasa, ureueng, teungeut ureueng puasa geukira, ha, jadi ibadat. Orang yang berpuasa itu, tidur orang yang berpuasa itu ibadat. Dan pada suatu riwayat, hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, "Naumu shaim ibadah wa sumtuhu tasbih wa du'auhu mustajab wa amaluhu mudha'af." Neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani dalam hadis yang lain, nyang riwayat lé gobnyan, ureueng ibadat, ureueng puasa ibadat. Geuiem lé ureueng puasa nyan jeuet keu sama lagée nilai tasbih, tanyoe seulama puasa hana tapeugah nyoe tapeugah jih. Nyan keu geulantoe takheun subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyan ban bandingan. Dan doanya orang-orang yang berpuasa itu tidak ada doa yang tak diterima Allah. Ubena doa mustajabah dan amalnya orang yang berpuasa itu diganda-gandakan pahalanya. Ha. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala syahru Ramadan," apabila tamonglah bulan Ramadan, "futihat abwabul jannah," niscaya dibukakan akan segala pintu-pintu syurga. "Wa ghulliqatil abwabun nar," dan diguncikan akan segala pintu nuraka. Wasabdat syaitan. Wa nadal munadi, ya baghal khairi halum, wa ya baghal syarri ikfir. Artinya, apabila masuklah bulan Ramadan, maka dibukakan oleh Allah Ta'ala segala pintu syurga. Masuklah kamu pintu mana yang kamu suka. Dan ditutupkan segala pintu neraka. Begitu itamong bulan Ramadan, nyan pintu neraka ka tutup. Peue makna? Artinya, ka trok masa untuk membebaskan diri daripada apui neraka. Ha, bèk enteuk salah muphom lom. Ha, teuka bulan Ramadan nyan ka jeuet peubuet peue nyang galak, pakon neraka ka geutôp. Ha, nyan meunyo awak nyang balek-balek hadis meunan ipeugah. Ha, keu ureueng ulok-ulok agama. Maknanya, meunyo tanyoe tamong dalam syurga, ka trok bulan Ramadan, buatlah amal kebaikan, karena nilai kebaikan itu akan dibalaskan dengan syurga. Dikuncikan pintu neraka, artinya bertobatlah. Karena dalam masa bulan Ramadan, Allah Ta'ala geuganda-ganda geubuka pintu taubat. Dan dirantaikan akan segala syaitan. Nyoe geupeugah jin ka geuikat. Jin gob. Ha. Jin nyang hana po. Ha, nyan geuikat mandum. Jin pageue, ha. Ha, jin pageue, jin nyang wét-wét. Tapi jin droe hana geuikat, peue geuikat saja geutanyoe. Nyan tanyoe nyang ikat. Mana jin di tanyoe? Na si Karin. Ha, nyang lahé sigoe ngon geutanyoe. Trok geutanyoe geubi jih sidroe. Na malaikat, na Karin nyang selalu menyertai langkah tanyoe. Na padum-padum droe jin sajan geutanyoe. Nyan jin nyan mawa-wa ikat. Nyan kon diikat geutanyoe. Diikat jih. Tapi biasa. Biasa awai diikat geutanyoe. Kiban cara lé ngon bai rumpok ikat. Tatueng seumayang. Begitu gadôh seumayang, ya tueng lom. Masa gadôh seumayang, ya tueng lom. Nyan hai teuma teuh. Karena meunyo ka lheueh diikat, beudôh teuh ya tueng seumayang, nyan ranté nyang jih ikat nyan putôh. Bèk tapike tanyoe meuikat gaki, ya palet taloe, ya palet taloe, ya ikat ranté, kon ranté nyan. Beban untuk beribadah. Ha, watèe trok ureueng mita seudeukah, hai tanyoe pura-pura hana eu. Nyan ka diikat jaroe. Ha? Oh, watèe taneuk jok seudeukah, takalon péng ubit. Nyan jaroe teukeubah. Sabab taneuk tiek ureueng khot-khot. Geuhon. Pakon imintu jih. Han lheueh-lheueh péng nyan bak jaroe teuh. Nah. Nyan bahaya, ha? Wa nadal munadi, dan neuhôi lé Allah Taala, ha, dan dipanggillah oleh yang menyeru, "Hai orang-orang yang berkehendak kepada berbuat kebajikan, halum, mari." Ha, mari, mari, mari. Ha, neupeugah lé Allah. Ya, ka trok watèe ibadat. Nyoe murah meriah. Ha, murah meriah lagèe ureueng péh ija bak mèh jameun keunan. Mantong geupéh-péh ija. Ha, that lagak ju bak gato bahasa thon nyan keuh. Ureueng nyoe, ha? Ureueng blah raleue. Ha, jadi nyan até-até geupeugah nyan geugato ju nyan ubit na ija geutanyoe keukheuet. Ha, mari, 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 neupeugah. Ha, yang jauh mari dekat. Yang rapat mari beli. Gadôh lé ureueng. Ha, jadi neupeugah lé Allah Taala, apabila ka trok bulan Ramadan, apabila ka itamong bulan Ramadan, neupeugah lé Rasulullah, Allah Taala neupeugah, "Hai orang-orang yang berkehendak kebaikan, mari, mari, mari. Marilah kamu." Ha, jak keunoe. Óh lheueh nyan geupeugah lom, "Hai orang-orang yang berkehendak berbuat kejahatan, singkatkan oleh kamu." Bèk hai. Ho keuh ka, nyang awak droe keuh galak that ka peubuet kebaikan, ka peubuet kejahatan. Bèk ka peubuet siat hanjeuet. Ha, ka piôh siat. Ka peubuet kebaikan sigoe nyoe. Nyang ka trok watèe sibuleuen sagai. Meunyoe teukeudi hana tareumpok peubuet lam siuroe, nyan payah that untuk tagantoe bak malam nyang lah, bak watèe nyang laén, taci peubuet ubé-bé. Insya Allah Taala, ibadat hari ini akan digandakan untuk besok. Meunyoe uroe nyoe ék tameuseudeukah lhèe aneuk boh rhom, nyan insya Allah Taala, meunyoe tapeubuet nyan karena perintah Allah, geuyue bagi makanan keu ureueng buka puasa, nyan singoh nam neuk jeuet. Lusa sikureueng, lusa raya ka saboh pingan. Kon leumbot, umpam-umpam teupông tajok u gob. Ha, kamoe keudroe ka juai ku balut lé. Ha, ék lé kurun-run nyoe. Ha, Karun keudroe ka cu. Ha. Artinya ladôm ureueng ka hai teutangieng ureueng jameun kana lôn na lôn kalon, mayak-mayak lôn, mantong ubit-ubit lôn até mantong yak cok-cok kanji deh lôn deungoe. Na ureueng até wot kanji nyan han geubi wot bak gob. Geuwot keudroe geuh. Konkret. Ongkoh wot kanji teutap geujok keu ureueng wot biasa, igat nyan kanji droe geuh, ongkoh geubayeue, geujok keu ureueng nyang biasa wot, nyang ka memang geucok ongkoh, tapi igat nyan geutagon keudroe geuh. Trok bak kayèe droe geumè. Ha, jameun lôn ngieng ilôn nyai kamoe nyan, kamoe jameun hai po kamoe roh lôn-lôn. Ha, peubloe wa. Peubloe putra nan ni. Ha, kon tukok. Nyoe tukok nyan payah bak tareumpok, sabab ka geupeusapat lé po. Ha, ata babak meuria nyang putra nan ni. Peue geukheun na, ya raya-raya peuleupeuek bak meuria. Keurungkong. Kan keurungkong atai blong-blong nyoe. Putra na geukheun. Hana kuteupue na, pokok jih-jih. Ha, roh lôn ureueng peusapat. Ha, ilôn jameun até manyak-manyak nyang peubloe nyan na. Ha, geubloe lé ureueng, geubloe lé ureueng buet-buet kanji. 5 krek 100. Nyan jiuet teuh lé jamoe. Nyang paih tabuka puasa. Nyan ban jrat. Ha, ramé-ramé. Ramé-ramé jak lam paya nyan hai bak meuria, timoh jih keu lam ie. Ha, nyan jak yak plak, yak ploh, nyan yak tarik bacut-bacut, mé u meulasah. Peubloe. Lé ureueng nyang sayang keu geutanyoe, geubi wartoe. Hei, hai buet angkot keurungkong. Ha? Ngon jitek punan, ngon di lauteun, tatamong jikab lé jamoe, iluh teuh. Ah, lé sidom. Timeurumpok sidom raya-raya nyang ka taleuh umpung jih. Nyang taneuk peugah peue? Ureueng jameun bak geudeungoe hadih, orang yang menyediakan makanan. Itanyoe hana tabloe makanan. Bah beuhék teukeudeh. Demi ibadat. Na ureueng geuwoe keudroe geuh. Ha. Jadi neupeugah lé Allah Taala, neuganda pahala nyan, akan neulipat gandakan segala amal kebaikan. Ha, wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون على